Volveremos en unos segundos y luego veremos si conseguimos muchísima madera. Este es un árbol. Llevamos 12 de roble. Bien apretado para que quepa mi mochila. Ay, cierto, necesitamos que se vea. Necesitamos. Pregunta. ¿Dónde está nuestra montaña? ¿Y nuestro spawn? Ah, ya la encontré. Como tiene reparación, se nos va a reparar. Mi hermana le llevaron una cuanta cantidad de madera de abedul. Ya tenemos más de un stack de madera de abedul. Madre mía, ya tenemos 30. Conseguiremos el stack de abedul. Ay, qué lindo lobo. Tere. Ahí te dejo. Como no tenemos huesos, ahí lo dejamos. No. 46 de madera. Abedul. Necesitamos encontrar más árboles de abedul. Más lobos. ¿Cuántos lobos? ¿Y qué pasa si te quedamos? Nah. Por fin. Cereal convertido en papilla. Tendremos, creo que el inventario lleno, ya que tendremos, creo que un stack.